Bono oroche omo omonto momenyere amatuko amake osoke ogenda mboeti aiga akagenda emiaka iko emiaka emiaka ikomi na tano akaba gocha gocha na omorochi oroche abwate abwo, oywo ore okore egesimba, ogoteba ng'a tata konyora ng'a ake iga ekiango tiakora ki? Andu. Oyo gatato noare, nimwakanete are itumbe, tobwate abana bane. Yes. Oyo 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 kabere inse iga are, abana Oyo ore batato. itu- oyo ore itumbe nere oyo kabere. Oyo gatato. Oyo gatato ore itumbe. Oyo kabere asirete. Noare inse aria. Oyo kabere nobwate abana mobwate abana? Eeh oyo basokire bonsi. Mbaye abanyaroka barenge. Oyo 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 kabere nere ore itumbe gose oyo gatato? Oyo gatato nere ore itumbe. Mobwate abana? Oyo bono abana bane. Itumbe ogorete oboremo? Eeh. Okay. Oyo oyore kaa ase kware gotoseri korwa nere oyo Iga omorembe. iga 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 nkwa amaremo igaa, omwana omaremo oyo kabere ngocha are, korwa embu, nimwakanete. Oyo omonene, omong'ina omonene. Oyio oyio ore abwo oyio oyio, oyio osumbuete akili. Omochando norori bono ng'aki agosumbuete? Obagambi nere ebina miaka nenda rudi. Ase ki mokogamba ribina? Abagambi korwa omogambi abagambi bakure batano. Abagambi bakure batano? Tokogamba ekina kiaye, mpaka bono ekina nchera kere. Omochando norori bono? Omochando. Omochando na oborogi. Oborogi? Ng'o ore omorogi bono? Nere ore omorogi. Nki agokoreire mpaka kwarorire ng'a nabo ore omorogi? Nkore nkore igoro ya gatano igoro aria nakansera botuko amagoro. Nere ogokoroga? Eeh nere ondogete. Ekero kwaruete egoroba igoro ogaka nse omogaka Kennedy, ng'o ochete gokorenda nyagetari? Iga atomerwe transport, omokubwa oria nere ondangeretie ng'a onde naro oragokonye, nkarora ase eng'encho airanire nkanwa amete nkagaa, nkarora tiga nkore ki? Tiga ngiche atomerwe transport korwa igaa. Before ntaragenda Mombasa aria na- na- narute Kakamega na omonto nchire omwagachi inde na usikose kazi, na Mungu ni mwema. Nkarwa ororo, ngachaka nka- akandusia nkarwa Kakamega, nka- nkarwara okoboko oko, gokaba iga, akang'ira taracha mbiri maate aria, ase gete, nkana ngaterekwa enyongo igoro, ngasambwa na amache amorero ng'a nkorwa rigunde. Ng'o okoirete oo? Na oyio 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 oyio. Omong'ina omonene. Eeh oyio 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 oyio. Inche ngakara ng'a nkorwa riunde. Nkarwa buna kare Nairobi, nilikosa kazi, ase akayia gochia nkagenda Mombasa nkanyora egasi. Egasi nabo nchete konya konyorera achari. Lakini omong'ina oyo omonene agachaka korenda nyagitari. Agachaka korenda nyagitari emetienyi etato. More komo? Tore komo. Nyagitari aroria? Kinondo. Kinondo. Omanyete ase ere? Kinondo ng'ai oyo? Motwe ya Ukunda. Eh, Ukunda Busia nimanyete. Motwe. Eh. Okay. Bono, mokubwa oria, oyo omonyene ase naumiete, akemboa agacha nkamoa enamba ya oria bono, bono chibesa naro oria ogotome, oria ogotomerwa. Bono inche ngotomerwa siringi mia tano, egento kegechete efamilia naende iga omochie omochie omonene sana bwa omoika igaa. Ngotomerwa siringi mia tano, ere otomerwa elfu tatu, elfu nne, Ng'o okomotomera? James omo- omo- omogaka oria omokuu oria, nonye nere nimbwate ekesi nere. Yes. Oyo bono chibesa chiane nere okoria bono, chionsi biago nere nere okoria bono, huwa sipati hata siringi. Bagacha baka juzi bakang'ita. Enyomba neye yange rogoro iga aria ase kwana yarenge ya marehemu. Barabwo abare goita. Oyio, na omomura nare obwate omo oyio omoko oyio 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 otene oyio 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 acha aka aka akaretana, oyio tari oyone, Momura ki oyo? oyio otenene oria tari one. Oyo oyo oteneine aria? Eh oyio eh, akoeroka esimba, chibe chibesa nigo chiane konya chigotumeka nonye aria esukuru. Bono yaikire omoiso, ekero nacha koba nare nare koba etissue ekogenda echoo. Efamiri egankonya, bakantagora nyomba korwa aria, bacha bakandwania esegi, bono inche nkora enyomba ya marehemu yarenge ase eng'ombe ekorara, eng'ombe eywo yaonirie chibesa obekire omoguko, nyare kogenda naro korokwa Teresa, agacha akaenda mumbu, noo akare gokora Nyaroka egasi, yao. eh yane, nimbiarete. Bono imokire, okore emetienyi omotienyi na okabere, Gesa gesa agenda ng'umbu. Eh chibesa noyo ogotomerwa, chibesa nabwate ase bono iga, chibesa echio Omong'ina omonene. oria nabo chibesa nabwate iga, eng'ombe eria yarenge nkaye agacha akayeonia, mimi sikumuuliza hata shilingi, 27,000 Yes. akaba chibesa omoguko. Efamiri ekagechigwa, nkana nka nkofairi ekina bono, bono ekina kere nkomotukera. Ekina bono ofaireti nki otagete? Inche, menye mwane. Omenye mwao? Ekero kende etimaeti etimaeti omogaka Kennedy ekero otagete omenye mwao, nki gekogera motari komenya na omong'ina oye omonene? Na omorogi omobe, yaani efamiri emwangete. Okay, otagete mwao, nki gekogera motari komenya na oyore chinsemo chia ogembo gwateba? Oria? Omong'ina oyo gwateba. Oyio no are, eh oboremo ngorete oro. Inki otari komenyera aroro? Gose ngoerana na amanyoro, eh ngoerana na amanyoro, eh. Bono ekero kende omogaka Kennedy gwatebire omong'ina omonene na omorogi, igo nakwo ogoteba ng'a ekero kende notamotageti ase enka eye? Nonye tata omwabo ogochira agwo togamba na ebina iga igo omorami otamire. Akamorama kabisa. Eeh mpaka akaenda omaka omokoboko ase nkamenya bono timanyeti nka, bono inche nsaidi korwa nka, timbwati kebande, timbwati simu, eh, bono nkare asante. Ekebande kiao ng'o obwate? Onyoni. Onyoni ning'o? Omomura omonene. Momura oo? Oyio kwarwa bono chokonga chibicha chikora nabwate chiria x-ray. Konya nere Onyoni nomomura oo? Eeh bono, naye mbiarete kabisa. Oyo kabere gose omonene? Obosio bore, nere oyo kabere, omonene Nyasaye amoirete. Inki kiamoriete omonene? Omonene arwarete oborwaire oborwaire bwa kawaida. Ng'aki arwarete? Arwarete buna malaria, kiang'o akarwara, lakini Nyasaye Nyasaye agacha akamoira. Ekero kende bagoteba ng'a emete njabutorwa iga. Yaani ya marehemu eye yonsi eye, ate ate nkobutorwa nde yonsi pi, nkobutora nde nkwagocha mpaka rogoro, eh. Igo omong'ina oyo osirete aa nkwaye? Eeh aa nkwaye iga iga. Oyo omonene bono kwaye ng'ai? Iga abwo, mpaka rogoro. Moino aria ase chinsiaga chiria? Eh, mpaka rogoro, eh. Nabwate emete? Tarasimeka yaani tareng'ana mogondo, omusia arachete akare karema igaa igoro nsa, tari asoete mogondo, ere na omonto gokana gokura, eh. Ng'o okomorageria? Kotiga chibesa ngotomerwa are, eh chibesa are buya chibesa are buya, naende bono naende esimi yaye tokomoisia elfu elfu hamsini, yaya, nonye ekero akanegete ase abagambi, ni kutoa tu, eh. Aba ninche mparangerie ninche gocha igaa, bwango ya Nyasaye ngorare nchera. Enyomba Familia nere ere ere bono ya marehemu bono, ere bono ntakeire komenya bono. Notakeire komenya? Eh, omwase mwaye morore ebinto bire monyomba, biane kabisa, abwate abwate emesa engiya, ekerogo ekiya, abwate mpaka nonye na egasi yaani akoragera buya, ebedroom ase oro, omwase ebedroom. Iga abwate ebinto ebiya? Omwase ebedroom. Ee. Nkiya engo. Ebinto twarora bire oo biaye. Ebi ebi. Biaye tu bire oo. Sanduku eye nere engo ya blue. Oe. Iyo nilikasirika naye ko naigure ng'a bono niye gose nomonye omonto obuche ekero onyore omoga kera omonto omoro, nakaniwe na abagambi, bono eki neche kere ase abagambi, naende ninkanyete amachibu. Na enyomba eye nkomoerete egende yonsi, nabo nkogitware, inche menye mwane, ndangerie omwana omaremu ngocha are, ache iga kura ise oyo okabere, tokarase nere iga iga. Okay. Eeh. Igo omong'ina oyo omonene ere nkono ng'aki nomobangerete nochi komoa omorembe? Ere, ekero ere echoke inche timbwati bokong'u, naende noo kifamilia orangeriwe igaa, orangeriwe sana. Karatotebie ng'a omochando abwate ere ensemo yaye, omochando abwate norori? Ni kujifanya yeye anajua mengi sana, ate ekero buna omosacha ogo, omanyete omonto nore mbwogo ekero okogona omwao, orande okore nki bono nki omogaka gwatagete, yaani oche korara amatobe ime, ere okorara more mad oche korara nki eng'ana? Ekiagera aya naende bono, chichibesa chikorwa Mombasa nere ogotomerwa chionsi, bono omwaka korwa Mombasa taikonyigwa kende gionsi, lakini ntagete gofaili ekina kiaye nang'akane, bono chibesa nere ogotomerwa, chiagenda ase korwa mobongo. Oroche aye oroche efamiri amato mpaka okiwa, chibesa chikorwa Mombasa chionsi pi chiaetire ase are. Okorora ng'a Charles Bosire, tatagete kobwata simu toiyo mbwate simu rende, lakini ere atebe ng'a ande esimu egoaka bono iga, chibesa agotomerwa eh. Ngo nkorasibore egento eke ekeroro? Nachire ngarigia amaru siku hizi ngoenda ekanisa rogoro aaria. Korende riria oraaria kiong'anyo esiri echache na Aiga ase enka yago na nairwe na nairwe egasi oro eh. Aiga ase enka yago kwabere gokoimokeria abanto emioro iga kobagosoa. Ase ekio mari mate mokia omoro inche, naende mbwate omoro kanyomba, ang'ai nkorusia omoro sasa eh. Emete eye yabutoretwe iga ng'otebete ebutorwe? Inche na inche eserikari yatebete ebutorwe, ekere nyagacherwe enyomba ekiagera iga ekero ekieni kia kiatwagambete nsa iga, nonye tata omwabo nachete iga iga, iga igatete ng'a inche nse kore omosacha nse konyora to bedroom yaye to tobisure ase inche igo nde ndebeke amasasi amange sana, alafu rende tata omwabo agatama korwa maate abwo shuu, iga emete ebutorwe kiserikari. Bono eserekari yarwete ribaga emete Eh, bono ebutorwe. Eserekari ki yarwete ribaga emete ebutorwe? Eserekari eserekari yakoeire. Eserekari neriria goetana abagambi. Okay, igo no- Ero bateba abagambi barabwo bagambire ebina. Batebire abagambi buna. Komanya ng'a na omogambi gose eserekari ki bono kwang'ina Abagambi. Eratoka bono kero kende motagete gokwana na omorugi oyo kero kende mang'ana ki otagete omotebi? Inche nere? Hapana. Unless ache na abaibori baye, akaranse aria na abanto bonsi barangerigwe efamiri engima bonsi ba omoika na omochie omonene, eh bonsi barangerigwe, eh. Ekero baikaransire barangerigwe, nki oramotebie akore? Oyo bono. Erinde momanye koigwana na motware omorembe. Tiga ndabwene. Igo bono orwarete. Ki oramotebie aye mose koumerana, eki kerarete omorembe moigwanane nere. Egento kende ndamotebie tiga ndabwene. Lakini notagete arete abaibori baye, na kero kende moikaranse inse abanto baroo risango mokwane. Bwango iga tu mbache bache. Abataramanya nigo mboramotebie. Ekerengererio obwate nkeri ki eke mochi gokwanera? Inche, inche tiga ndatimoka bono inche nimbwate inche nimbwate ng'akaneti chiombe tiga mbenye inche. Oyio bwakanete chiombe ning'o? Oyo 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 omanyene oboremo obo buna oyio amo amo noyio oyio amo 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 noyio ore. Babere nobakanete chiombe? Ee oroche bang'a bakanete. Oyo omonene toramwakanera? Yaya toramwakanera. Ngiya koyo toramwakanera? Ere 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 bono oroche omonto momenyere amatuko amake osoka ogenda mboe chiaye akagenda emiaka iko emiaka emiaka ikomi na tano akabagocha gocha na omorwoti oroche abwate abwo, oyio ore okore egesimba, ogotaka tata konyora ng'a ake ekiombe tiakora ki? Andusio, alafu rende. Okay. Swali rinde. Timanyeti ng'a mogaka kero kende oranyore omonto mogoikaransa nere mogosanga ebirengererio, nomonyare goika goikaransa mosange ebirengererio. Aetera ase abagambi aria baria akorama aria, andangerigwe aria ase abagambi aria, nteme goika kende eh oyo moga oyo, ikaransa iga na iga na iga na iga. Ache nabaibori baye bacha bakaransa lakini tibwati bokong'u. Mwanche omorigereria oyo togokwana nere, nere omogaka bw'enka eye okorokwa Kennedy. Yatobera egasi enkong'u ekero tware gocha otorutera ororenda, lakini bwanchire gototegereria gokwana amo nere. Mwaka Kennedy. Ase enka eye mbwanche omorembe otoka oo? Ah! Tiga natimoka, nonye nase nonye nonye nase bang'akete tindabwena. Ng'o ogoagete? Onyoni. Momura oo? Eh. Nabo osoakire ng'ai? Noni arogete oo? Timanyeti Abamura bare kogoaka. Eh, bansoketi isiko tochie konya konya endaro konya narosire, tore inche nkorara aria nkorara chi chicaution getanda ekio getanda ekerware lakini nkorara ekio. Nokorara enyomba eye ime buna ere iga? Konya konya. Konya nabo okorara amo? Eh bono eh. Buna ere iga? Eh nkorara chicaution. Chicaution isato, chie chia ekerogo keria. Ng'ai chiachiete? Ngochi gochisibia. Bono nabwate mattress, abwate tari kong'a. Bono ngocha narara abwo buna obucherere iga. Enyomba eye buna eyagachire iga eraomwa erosigwe buya, nomenye ime otige na omong'ina oria amenye kobwaye nere aturie omorembe atware? Inche timbwati bokong'u, ng'a namoseri moseri, nabo akomenya abwo amenye kwaye, inche menye iga iga. Tata omwabo ntoigwanaine. Moigwanane tata omwabo. Eh, gose gochaka atwa omonto ogenda, omonto totaigwanani nere, namomura buna buna achete akababeka ase eng'encho bono ya chibesa, eh. Gwateba number one egento motaigwananeti nere omokungu omonene, number one nkere ki? Number one. Chibesa chia korwa Mombasa nere nere obwate. Nere okobwata otwara chibesa echi chigocha chiago korwa Mombasa. Eh, nere Number obwate. two. Number two chibesa echi bono mo enyaroka yane. Chibesa chia omonyaroka nere obwate. Nere obwate. Number three. Amache aria arare isiko aria, aria naye na enyaroka yane. Lakini oywo nkomoka na omotungi nagenda roche koiywa amache. Tori kobucha aria? Yaya yaya. Aya. Number three. Endagera yane yarenge mogondo igaa, ekero tokorwa Mombasa, inche nachete onyangeria egati ng'ana nkagora chibando, ching'ende, chibuyu, tokauma omonto ekonda agasimeka ekiagera tekore mogondo. Nkauma omonto ekonda agasimeka, nkauma omonto ekonda akaburuga, agasamora bono echi nyomba nabwate ching'e, nabwate chiba, egetuma eke ninge nonye gosamba tingesambeti ng'o ng'o kegotioka, mimi sijagusa. Enamba ende egento kende gekogera ekero kende omwangete. Etabia yaye. Etabia. Egento nkere gwateba ng'a iga are omorogi, kwanya go proof ande ase agokora oborogi? Gose ong'irire, ong'irire ong'irire naye naikaransigwe ase naikaransigwe abwo nagotebia taracha mbili, eh bono. Ngasambwa amache mpaka ngeiterera amache, ngesinyorera. Aye gose kore. Omwanchi omorigereria o Inka TV, naki togogoteberia ng'a togokomanyia ayagendererete ase ebinyoro, emechie, goika ebichie ebike, buna agendererete. Gete omwaka oyo twaikire komonyora ototebirie ensemo yaye ya omogano. Ntokoretere emegano eye yonsi chinsemo chionsi, buna egendererete gokorekana omwaka oyo. Bono oroche imoki abamate iga nkwa amaremu, ochakire korema aria ng'a egere mwake, aria inche akorigia, egere mwake, lakini inche tingokora ki? Tori komwaka. Inche nakanto nabogambi ng'a tiga akore ki? Tiga areme, abanyene omogondo bakorete ki? Areme bache basimeke. Twatebire mbuya mono sana omwaka ase eng'encho ogototegerera, na mbuya mono sana ase eng'encho ogwancha gokanya ebirengererio na kero kende gotoerera. Ngoetera obotoereru obo, omorembe orache ase enka eye. Intwe ntocheti gotagora gose ntocheti gokora kende, korende nigo twacha komanya ekere. Elimu eye akamanyete bono. Naki ekoera elimu ang'o? Erio gose ekare ekanisa yagachete, enyomba yaye twatagorete kare togatuguta kera egento, enyomba ekanisa yagachete my friend. Ekanisa mwagacherete? Eeh. Na ebinto bire nyomba ime nebiane, ebi ntagete bono. Igo otagete agosokeria ebinto biria? Eeh ebinto ebi tari ere ogosokeria, aye serikali tegosokeria, inche ati mbwate chinguru gosokia. Eh, Okay. oroche inche korara ebinto maru naende, yatokana ng'a mbworoge bono omanyete iga oroche ng'aki okomenya bono. Mwanche omorigereria otware gokwana na omogaka Kennedy, ntwakora omogano one omong'ina oye, nere bwanchire, ritang'ani iga akana, naende kero kende otouterera sana ng'a ntobase kororekana, lakini Bwanchire otoereire twakwanera amo nere. Omogano oyo ntokoyoretera ase entunda yende, ekero torairane naende ase enka eye gocha koeneki ng'a narari agendereire goika bono. Lakini ase bono, omwaka Kennedy otebire ng'a nachie kwororoba na kero kende koeneki ng'a omorembe otokire ase enka yaye, ekero amang'ana aya agenderete koga kogayanwa ase enchera ya bene. Tomocha kogenderera korigereria Enka TV, erinde ogenderere kwemanyia onsi buna agenderete gokorekana. So korwa ase ekenyoro eke naende ase entunda yende, kiabo gekondo kegotoka ime ye sublocation ya Nyamimiso, ime ye location ya Kegati, Ewodi ya Bobaracho, econstituency ya Nyaribari Church, ecounty ya Kisii. Tokorua bono, nigo toragende gokorigeria emegano yende. Kwa niaba ya baria onsi twabwaterana, ngoteba ng'a genderera korigereria Enka TV goika chingaki chinde, korokwa MC Dudus.